Hits 100. Oyentes, a continuación 100.9 Hits 100 ta presenta entrevista di dia awe hunto cu Subway Smith and Dorlas. Y nos ta yama bon bini awe na arqueólogo señor Alf, eh, Raimundo Dijkhoff, kende ta hunto cu nos awe. Raimundo, bon dia. Bon dia yen alegria, un felis amars pa bo y pa tur radio oyente. Nos a komprendé ku bo tabata di biahe promé ku nos drenta den entrevista ba kabi yega Aruba i duna diskurso. Bo tabata na Saba? Sí, manera bo sa tur aña tin e vierlandenoverleg parlamentario entre e diferente partnan di Reino na novèmber. Anto ora tin sierto issues ku ta rekardá atenshon, tin werkgroepnan ku wòrdu instalá. Anto den un aña E werkgroepnan ta haña tempu pa traha riba diferente punto i bin ku un konseho pa e ministernan konserní. Den e kaso kinan ta e ministerio di OCMW, e ministernan di Kultura di Ful Reino, tokante kolekshonnan di un konteksto kolonial, dus artefaktonan, e por ta artefaktonan di piedra, e por ta artefaktonan orgániko, e por ta restonan humano ku durante epokanan pasá Hulanda den kaso aki osea di mas pais pero e hopi di e paisnan kolonial a sakia nos artefaktnan manda nan nan pais unda nan ta parti di e eksposishonnan òf nan ta den universidatnan etsetera anto e nos ta trahando riba proseso kon e artefaktnan a mester bin bèk aunke den pasado nos mes a hasi nos propio investigashonnan nos ta tuma kontakto ku institutonan konserní afó pero semper un regla hopi importante ta ku bo mester tin un deposito adekuá pa bo por preservá e material adekuadamente pero awoki ku e situashon manera bo sa tokante sklavitud i e hype di ya pone tur kos den pidi sorry i wak e parti moral i purba di yega na un mihó koperashon esaki ta inkluí artefaktonan tambe ku a ser ya sakeá for di nos i kon pa nan bin bèk pero tin diferente proseso tin kada un pais tin su propio retonan i e idea ta pa uno e konseho ku nan bin pa e ministernan di kultura pero di otro banda tambe pa perkurá pa kada un pais lokalmente yega na un mihó relashon entre e diferente institutonan kultural, e profeshonalismo, digitalisashon, kapasitashon etsetera pero tambe un mihó koperashon den reino mes ku e entre e institutonan aki i esaki ta lokual nos a bai papia pa prome bia nos a topa otro personalmente na Saba i awoki tin un proseso ya nos a topa otro par di bia virtualmente dia shete di oh sorry ocho di juni nos tin otro reunion pa nos yega na sierto punto konkreto ku nos a papia kaba awoki i na final sèptèmber e kona mester ta riba papel i nan mester wòrdu presentá ayora na novèmber na e diferente ministernan di kultura. Pa Aruba haya e artefactonan ki di Aruba su tribonan ka biba aki ku ta wor aki ta na Hulanda ku Alemania, Aruba mester un deposito si, un lugar adecua ku nan mester wor pa Aruba haya nan? No, wak, nos bo tin partinan di precontacto ku den caso ku nan ta artefactonan arkeologico, e museo arkeologico ta e instituto na Aruba ku ta Behoud en beheer esakinan. Nos deposito mientras tanto nos tin un museo nobo desde 2007 cu un deposito hopi grandi, lamentablemente ta yen, pero nos a haña diferente coleccion bek, entre otro di Jocelyn de Jong y di Durijn van Heekeren. Jocelyn de Jong cu a coba y a acumula material entre diesnuebe diesisiete y diesnuebe bintitres y tambe Durijn van Heekeren entre diesnuebe sesenta y sesenta y tres a escapa hopi diferente sitio na Aruba entre otro y e materialnan kinan tur a bay Museum van Volkenkunde, awe Museum van Wereldculturen na Leiden y eseinan na 83 caba a wordo manda bek pa Corsou y despues na 2004 pa 2006 por fin nos mes a logra un acuerdo cu Aina tempo nei y e materialnan bin bek pero tin un coleccion masha grandi mes di Van Koolwijk cu entre 1880 y 1886 a acumula Hopi material arkeológiko di diferente sitio arkeológiko konsiderá, pero el a akumulá hopi material etnográfiko, dus kalbas, tekstil, bo sa pañanan, alpargati, diferente materialnan ku tur a bai Hulanda, pero. Nan ta di Aruba. Dus tin diferente proceso cu mester bay wordo encamina pa esaki bin bek, pero tin mas material pasobra na Museum van Wereldculturen na Amsterdam tin material di restonan humano, hasta tin un foetus di diesocho y pico y nan tin nan tin nan tin foetusnan di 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 diferente Afro-Caribense di Corsou tambe. I hopi kos ku bo no por imaginá. Tin un rattlesnake, un un kaskabel di Aruba di 1881 tambe, i asina ki tin mas material ku ta einan i ta originalmente di Aruba. Ok, nos a spera pronto boso por haya esakinan bek aki na Aruba. Ayera señor Raimundo Dijkhoff a duna un discurso, un charla na museo pasobra tabata Dia Internacional di Museo. Kon a bai ku e charla i mi ta komprondé ta tin un tópiko prinsipal ku a wòrdu papiá di dje den e charla. Asina mes, normalmente riba dianan nashonal mi ta duna e lektornan dos bia. Nos a último eksperensianan ta ku tin asina hopi interes, asina hopi hende ku ta bin ku bo tin ku duna e lektura dos bia. Esaki ta un tèst ayera pasobra e dia kuminsá di eigentlik di nuebe or pa nuebe or nos tabatin diferente aktividat anto Mi kolega Harold Kelly na djesor i kuarto a duna un rondleiding ku bo por a bin haña esaki spesífikamente di dje. I ora ei nos a tèst tambe. Normalmente e lekturnan ta wòrdu duna anochi. Mi di dos lektura ayer tabata di seis or i mei pa shete or i mei. Pero nos a tèst di tres or pa kuater or pa wak kon esei ta bai. I tabatin mas o ménos un trinta hende i e tabata hopi hopi. El a bai, claro, el a bai hopi bon sobre Aruba ta singular den tur sentido di palabra. Antes un di anochi tabata completamente yen. Dus y el a worde ricibi echt hopi hopi bon. Y e titulo ta eigenlijk e ta trata un hallazgo di 2000 unda cu un meneer a bai busca web di prikichi riba e na isla. Isla ta mes cu Canashito, un elevacion di caliche, mas o menos 25 miyon aña bieu. Tur dos ta asosiá ku aktividatnan humano i kinan el a bin haña den un abri, dus un buraco den e piedranan, el a bin haña diferente weso i despues ora polis a kontaktá mi des temponan ya, anto hunto ku dòkter Ricardo Gorso nos a bai chèk wesonan na politiebureau, nan a Tabata tabata di un señora di diesshete pa bintisinku aña, un mucha entre seis ku dies aña i un makako, pero sierto resto so, dus un entero sekundario, un secundaire begrafing, dus no ta manera ku bo a transformá, bo a fayesé, ku bo a wòrdu derá den, bo ta haña bo mes, bo ta haña e individuo den konteksto anatómiko korekto. Dus esaki ta un di dos stap, otro kosmovishon, otro manera di pensa i tabatin un tinta kòrá tambe riba e kraño di e señora. Pero na 2002, 20 meter ongeveer voor di e abriknan a haña un otro abrik ku tambe tin un weso humano, tambe tabatin un weso di makako. Anto despues di fechamentnan a resulta, nos kaba haña fechamentnan bek luna aña pasá, a resulta di 2400 aña bieu. Dus e ta bira awoki e sitio arkeológiko di entiero mas bieu na Aruba, unda ku promé pa 25 aña nos a kere ku ta un entiero kaketio. Pasobra tur parametro kultural ta ta mustra esei. I ku e hallazgo aki, ful e panorama arkeológiko di Aruba ta kambia. Kon el a kambia? Kiko a kambia? Pa promé, no ta ta eksistí entiero sekundario den periodo arkaiko. Tur otro entiero, kuminsando dus na Canashito, ku ta 200 promé ku Kristu, Cerro Colorado, ku ta 100 despues di Kristu, Malmok, ku ta di 300 pa 1300 despues di Kristu, Orirama i Daimari, ku ta 600, 620 despues di Kristu. Tur ta enternan primario, kurpa ful, kompleto, den posishon di fetus, man na kabes, tin tokará, pero e e ultimo researchnan di genome tambe, dus nos ta hasi ancient DNA research, luna pasá Dòkter Catherine Nagel tabata na Aruba, nan ta mustra ku e personanan arkaiko di Aruba, un di Canashito, ta prosedente di Las Locas, ku ta un sitio den sentral Venezuela, Valle de Quibor, ku nos no tabata sa mes di dje, anto bai hasi research mas profundo pa e lektura kinan. Anto awor ki ta mustra ku probablemente si e señor kinan tambe ta bida einan, ku e no ta un i ta mustra tambe, p'esei nos a kere ku e tabata algu mas resien, e ta mustra ku esaki ta un Arawak speaker i e no ta un indigena arkaiko manera esun ku tabata biba na Aruba, ku fisikamente tabata mas chikitu, un 57 e hòmbernan tabata, un 49 e muhénan, kakitionan ta mas grandi, un 65 por ehèmpel, e krañonan tambe ta diferente, e parti sosial, polítiko, ekonómiko tambe ta diferente, e ta mustra ku esaki Tabata e promé entiero ku bo ta wak yo rei, boso bo tin tres diferente ola di migrashon, un 1500 promé ku Kristu ku nan no a bin biba na Aruba ainda, pero. momento ku nos ta haña e promé skeletnan ku ta toka na Egipto entre doshen pa doshen despues di Cristo, promé ku Cristo, doshen despues di Cristo, ta un di dos ola, e di tres ola ta seishen despues di Cristo. Sa ku men ku e e entiero mas bieu ku nan no tabata e indígenanan arkaiko, ta un Arawakan speaker y nan probablemente Arawak kiko? Arawak, dus Arawak speakers, Arawakan, Arawak. Dus Arawakan. mesun Kakatío tam ta un Arawak speaker. Hopi ke bia nos ta kere ta un grupo étniko, e ta un grupo lingüístiko, nan ta papia diferente idioma ku por traser bèk na proto-equator, equatorio ku ta a kuminsá divergí 5000 promé ku Cristo den medio Amazone, pero tur ta Arawakse talen, taalgroepen. Pero nan ta físikamente diferente i nan lo a influensiá ora e grupo kinan ku por ehèmpel e tinta kòrá ku nan a pone riba nan kabes i alabes bo tin ku wak e relashon di ser humano ku makako. Den ful Karibe bo no tin niun entiero di makako ku ser humano solamente na Aruba. E úniko lugá ku nan dere makako mes ta den e área di Lake Valencia ku makakonan tin nan propio entiero, tin ofrenda etcetera, pero no tin ser humano ku makako, niun kaminda. Kiko e entiero kiko awor aki ta esun mas bieu na Aruba segun boso, loke bosonan a haya komo evidensia? Kiko bo kiko ta e konklushonnan ku bosonan a yega na dje i ku e makako ta huntu ku e famia òf e persona? No, e tin diferente pregunta bo tin ku hasi bo mes. Pasobra nos a manda mas sample, tin na 2020 i luna pasá nos a nos a manda en total awor shete mas sample pa nos haña sa di unda e señora kinan unda el a nase. Pasobra esei tur por haña sa, nos ke haña sa e ancient DNA, ki genome e tin, ki relashon e tin na kua grupo na Venezuela. Nos ke sa e tinta kòrá di kiko ta e ta traha, pasobra na Malmok nos sa ku ta un material anorgániko. I bo ta bisa ku bo tin ku wak yora e e kosmovishon, e pensamentu di un entero sekundario ta algu totalmente diferente ku un entero primario. E makako, meskos den otro enteronan di animal, Hopi bia ta fungi komo un guia pa e alma ku ta bai e otro banda. Anto e diferensia ta ku den bida aktual di kristianismo, bida i morto ta separá, pero den bida di indígenanan e no ta separá. Ora un ser transformá, ora e muri, nan ta keda den kontakto kuné i for di e entierro sekundario bo ta wak ku nan tin un devotion ancestral, nan tin komunikashon ku e otro banda, e ser aunke el a transformá e ta keda presente den e sosiedat i esei ta kambia ful e pensamentonan ku nos tabatin di e periodo arkaiko. Mi ta hopi kòrtiko den lokual mi ta splika, pero i lokual ta mas interesante ta ku na Aruba bo tin na na nòrt na Tanki Leander, na Macuarima na Santa Cruz, na Savaneta bo tin na Yara i na Cerro Alejandro bo tin storianan di makako den siglo binti ku bo ta wak den nos lokual nos ta yama e human collective memory, collective consciousness, e makako ta presente ainda pero komo un un spirito, un alma, un ser multidimensional ku den e bida di e indigenanan tambe ta asina aki i bo ta wak na Aruba ainda awendia bo tin esei i isla tin un energia ku obviamente durante diferente epoka bo ta wak e ta un luga magiko realistiko, un luga sagrado. Ke men famianan na Aruba lo a sigui e tradishonnan aki di hendenan di antiguedat pa tin un makako na nan kas den nan famia? No, bo tin e ròl di makako tabata diferente. Nan tabata un huisdier, pero nan awor a komi tambe. Nan tabata sena sagrado, nan tabata exotic goods tambe. I lokual ta importante ta ku aunke Por ta wak na Aruba, dus esei ta mas bai den interakshon ku e públiko pa por haña sa si hendenan tin mas storia den makaku, pasobra e storia kanan ku mi ta konta, por ehèmpel, dam un ehèmpel, na Tanki Lender, mi tata a nase diesnuebe kuarenta i tres, semper tin un piedra einan di kuars di orit, tonalit, tonalit ta un geleider di elektrisidat, mes ku kalich, nan ta konduktor di elektrisidat. Anto indígena tabata sa e koki. Anto tabatin un piedra einan ku ta yama piedra makako. Nunka anochi bo no prasa einan pasobra tin un ser ku wowo kòrá ku no ta laga bo pas ku tabata un makako. Mi tata mes a wak. Na Makuarima tabatin un tabatin un palio makako unda tabatin un makako ku tur hende tabata sa di dje, te no tabatin muchu kas. Anto ora bo mester pas bou di un sierto watapana bo ta bai topa e makako kinan. Na Yara Den añanan 50 un tabata wòrdu bisa no bai hunga anochi patras na yara pasobra makako di bin garabo. I asta tin un hanchi makako. Kwen aunke e makako den siglo binti ami sa ku no tabatin hopi makako na Aruba. Tabatin un sierto pensamentu di makako pero ta obvio ku e makako ta wòrdu asosiá ku sernan por ta. Di otro banda, den e parti indigena nan ta hopi bia totemic ancestral spirits, esei ku men ku nan ta parti di e linahe di un famia i nan no mag di wòrdu komí, nan mester wòrdu respetá, pero den un of otro forma e arubiano den su memoria, aunke e no konsiente, e makako a keda un ròl i hopi mayor ta ta usa esei pa spanta nan muchanan pa no bai un anochi pafó. I lokual ta interesante ta ku asta na diesshete bintishete Supuestamente un prome misa a wòrdu trahá di ramo di koko na Cerro Alejandro, ki varko tempu nei, unda e kasike a disidí di pone e misa einan e momento ei, temporariamente, sigur sabiendo ku einan na Cerro Alejandro, Cerro Alejandro ta banda di isla, ku tabata un lugá ku energianan hopi hopi haltu mes. Dus, i esei bo ta wak tambe den e registro di Santa Cruz 35, ku ta e santana di dieseis binti pa diesocho djes, E nunca ta documenta pero tur rond dje a worde traha unda bo tin e school San Jose, bo tin e casanan di pastor, bo tin e edificio di Marion Tromp pero net pida chikito ey nunca nada a worde traha. Con bin? Con bin esey a pasa? Pasobra den nos memoria colectivo Tòg, aunke por ta no direktamente kontakto awo ku e otro tradishonnan wòrdu doorgegeven, e no ta ta sa. Ya. Un oyente ta manda puntra di biaha aki, mi ta manda e preguntanan di biaha awe. E oyente ta puntra na ki aña señor Dijkhoff ta pensa anto ku e santana, e entiero mas bieu aki tabata? Mi no ta Kiko ta pensa, sigui? e mi no ta pensa. E ta fecha, e ta fecha di 410 prome ku Cristo te te 379 prome ku Cristo. Dus e ta 2400 aña bieu. 2400 Ja. prome ku Cristo. I na Canashito. No, esaki ta na, i- na Yara, na Yara. isla, na isla. Esun, Esaki. sí, pasobra te aña pasá pa décadanan largo e, e lugar mas bieu tabata Canashito, 205 prome ku Cristo. Pero awor ku nos haña fechamentu kinan bek, te sa ki bira e entiero mas bieu di Aruba. Nah. Esei ta kambia e panorama kompletamente pasobra nunka den periodo arkaiko no tabata eksistí entiero sekundario. Esei ta ful un konsepto totalmente diferente i nunka nos a pensa, nos a tin ta kòrá, nos a pensa ey por ta e ta arkaiko, pero nos a haña diferente pia di kaliche kòrá den e entieronan ku nos a pensa por ta durante tur e siglonan e weathering por a afektá i a pone e color riba e craño di e señora. Yeah. Pero awor ki e ta mustra cu ta ta a proposito. Pasobra na Malmok tambo ta haña esey, e, e tinta cora, na Canashito tambo ta haña esey, na Daimari tambo ta haña. Dus e, el a cuminsa e ora ey na isla. Eynan e idea ki nan a cuminsa y den un documento mi haña cu nan um, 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 Oaxaca, na un sitio entre 1500 prome cu Cristo pa 500 prome cu Cristo, nan a bin haña un macaco, un spider monkey, Ku tambe tabata un tinta kòrá riba su kraño i awor e tabata un ofrenda i awor dera bou di e flur di un kas indigena einan. Unda Yara ta? Yudami un rato. Yara ta bo tin Savaneta, bo tin e pompstation, e parti eigenlijk patras, pero si bo wak riba mapa di Aruba bo ta bai wak unda Savaneta ubiká. Ongeveer mil tres, een, un punto tres kilometer schuin. Si bo wak Cerro Alejandro, banda dje, bo ta bai wak un elevacion ku yama Isla. E yama Isla pasobra Rooi Lamunchi ku ta kumsa na kosta ta bai den un un salina, ta sigui bai, e ta manera kòrta e e e elevacion, e caliche kinan i ta hasi manera un isla. Den añanan trinta ariba di isla, e ta ongeveer setenta meter altura maximal, nan a hasi tambe produci aloe, dus bo ta haña ainda e e aloe velden i nos a haña dos vorm di aloe tambe ariba. Ya. Oyente ta puntra, Aldrich puntra, señor Dijkhoff, tin cuebanan di indjan na Yara? Nos ta yama esei abri. Cueva ta realmente un buraco den piedra cu ta bay algun meter profundo. Un abri ta e por ta 50 centimeter, un meter pa un meter y e por ta algun pia largo, halto sorry, pa pa di pia profundo. Pero e no ta un cueva, tin diferente abri. Nos a check at least un shete nei, di cual at least un bo ta wak cierto actividad humano, pero na full isla bo ta wak diferente actividad humano, pero nan nan ta di diferente epoca, pero no di etnicidad cu bo ta wak cu hopi actividad tumba kla, pasobra e ta otro lugar sagrado. Dus, obviamente durante diferente epoca e hendenan por a sinti algo, ma comprende tambe cu hendenan cu ta cana e tras of ta drumi e nochi tras ta bisa cu E energianan ku nan ta sinti nan ta hopi diferente i ora bo wak e naturalesa ei tras bo no ta kere ta roba e ta ègt hopi hopi bunita mes. Ok. Nos a tuma un break, aki rato nos ta back ku arkeólogo señor Raimundo Dijkhoff di Mana Museo Arkeológiko. Ayera tabata Dia Internashonal di Museo. Bo sa ku awor bo por top up bo kuenta i kumpra bo loto online di biaha ku Pay.away. Mi ta sali kas, mas mas mi ta sali kas. Ai ban Chemali Beach, yo riki loto mi ta keda pafó. Loto ku Pay.away, ai unda ku ta mi ta rekarga of kumpra mi loto ku Pay.away. Si bon por sali kas no wari, loto ku Pay.away. Un loto online mi por keda afó, mi por keda afó. Sali laat fo'i trabou, Loto ku of keda kas ku juffrouw, Loto ku of chill pa ni pool, Loto ku Pay.away. Fácil, Loto, e loteria di Aruba cambiando bida. Kada bes mas di bo konosí, kolega i bisiñanan ta skohe pa traha ku ID Realty Group pasobra nan ta un ekipo di profeshonalnan lokal ku konosé Aruba hopi bon, su bario i su hendenan. P'esei nan por brinda bo mayor konosementu i lealtat den kada paso pa kumpra, bende òf invertí ku konfiansa. Pasobra real estate ta mas ku propiedat, ta piesanan di nos komunidat. Bishita nan website www.id297.com òf yama nan na 290 24 47. Tambe bo por sigui ID Realty Group riba social media pa bo haya sa di nan siguiente anochi informativo Real Estate den Bario. ID Realty Group, konosementu lokal, konfiansa real. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. I pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta hasi bo pan òf salada mas mihó ainda. Pasa awe mes na bo lokalidat di Subway preferí. Subway, make it what you want. Mi tambe ta sin trabou, mi tin tur mi papelnan y mi kier traha. Ami ta buscando hende, mi tin oportunidad pa trabou. No pensa mas. Sea bo ta buscando un trabou of bo ta ofrece oportunidadnan pa trabou, bishita careerportalaruba.com. Aki compania y institucionnan cu mester di trahadó por ofresé nan vakaturanan ku deskripshon di kualifikashon. Tur persona ku ta buskando trabou por bishitá careerportalaruba dòt kòm pa rondia e empleo ku nan ta sinti nan mes kualifiká p'e. I mester paga? No, tur servisio ta kompletamente grátis. Bishitá awe mes Career Portal Aruba i konektá ku bo futuro. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai. Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Hits 100. Continuando nos conversacion awe cu señor Raimundo Dijkhoff, arqueólogo di Mana. Ayer tabata Dia Internacional di Museo. Señor Dijkhoff, kiko a hala atencion ayer mas tanto di e publico cu a asisti? Cua ta e tipo di preguntanan cu bo a haya cu bo a bisa tabata interesante cu bo a elabora riba dje? Laga nos pone asina aki. No ta tin mucho pregunta, esei ta nifica cu, y ma pun ma bisa tambe, esei cu tur hende comprende bon di kico el a trata, pero ami mes tawata tin un pregunta specifico y nan si tawata tin hopi interesante feedback cu tawata ma puntra tur hende si nan por ta tin storianan di nan ancestronan of otronan tocante storianan di macaco, si nan tawata tin storianan di macaco pa conta. Anto diferente storia a bin dilanti. Ambos of mas tanto tabata storianan e ora ei di por ta abo ta kòrda den aña ochenta of setenta tabatin hende ku tabatin makako biahenan ekonomikamente bon pará ku tabatin un makako den nan hardin riba un palo nan kadena i ora bo ta ta muchu bo no kier a pasa nan mes pasobra nan ta hopi agresivo. I tin diferente storia bin dilanti ora ei ku Hasta na comienzo di siglo binti, no na Aruba si, pero na Bonaire por ehempel, diferente a conta di historianan di hendenan einan cu ta autista macaco, pasobra bo tin cu bay pensa con bin e historianan kinan na macaco a haña bida na Aruba na e diferente distritonan. Y hasta bo tin diferente no haci macaco por ehempel un dicho of Con un saca wowo, tin un di nan cu ta un dicho. Sí, sí. Asina ki ta. Saca wowo di macaco tin ke men algo. Por ta awor ki nan ta bin bisa nos riba WhatsApp ta kiko ta. Saca wowo di macaco. Dus tin diferente dicho tambe, anto bo ta bin puntra bo mes con bin e dicho nan ta existi, for di unda nan a sali, pasobra asina leu cu ami sa. Den siglo diesnuebe tampoco na Aruba no ta conoci cu hende ta tin macaco. Ya. Ki rasa di macaco esaki ta cu boso nan a haya? Esaki ta un Cebus brunneus, un capuchin dus. Bo tin den. Chikito o grandi? Si, no, no. Un Cebus brunneus. Pasobra hopi hende no sa tampoco. Si mi puntra bo sa kico ta e den papiamento bo ta bisa macaco, pero den ingles e ta monkey and ape. Bo sa e diferencia entre un monkey y un ape? No, yuda mi. Ok, un monkey tin un rabo, anto un ape no tin rabo. Ah. Esakinan ta monkeys. Ok, anto e capuchin, e monkey capuchin kinan, ku tin un. Ta bebe cappuccino. Ta. Ok, bo ke bo ke hari? Wel, e monkey, e capuchinnan ki aki, pasobra ta tres diferente macaco a ser identifica den tur e researchnan kinan den full Circum Caribbean, ku ta e islan i tambe parti continental. Ta e e howler monkey ta esun ku ta hasi buya masha grandi me. Bo tin e spider monkey pero e capuchin monkey. Anto na Aruba a haña un capuchin. Anto capuchin por ehempel den e sociedad di Maya den e Popol Vuh ku ta e bijbel di e Mayanan e tin un rol hopi importante. E ta un escritor. Anto un rol hopi importante di e capuchin algo ku e tin ku ta ku ta impacta bo sigur sin bisa bo. E ta traha artefakto di foraging. Na Trinidad i Brazil, hopi arkeólogo a interpretá e artefaktonan aki komo ser humano, pero no ta ser humano traha nan, ta e kapuchin aap kinan ta traha nan. Foraging ke men. Makako artístiko. No, e ta traha hèrmènt pa e por pa fuentenan, pa kolektá fuente, pa investigá fuente, pa diferente motibo, diferente proseso pa bo por akumulá sea, dus e kuminda den e kaso aki, kon bo por proses'é trahando artefaktonan i kon bo por atkerí esaki tambe. Dus nan tabatin un konosmentu inkreiblemente grandi i no esei so, den Karibe diesinku miyon pa sinku miyon aña pasá tabatin diferente makako na Jamaica, na Cuba, na San Domingo, Haiti, ku no ta eksistí mas. Pero dor di naturalesa, por ehempel riba ta pensa riba palonan ku vegetashon ku riba lamá lo a yega nan, nan lo a yega isnan kinan populá nan etcetera. Pero ami bisa ayera, what about si deliberadamente nan a biaha pa e otro isnan? Dus makakonan mesas ku hopi otro animal Especie, ja. nan tin nan ta sentient beings, nos tin ku stop di pensa ku ta nature. Ku nan ta bobo. Nan ta bobo, nan ta instinto, nan tin inteligencia. Ja. Hopi animal tin inteligencia i ta wòrdu komprobá ku un animal ku tin inteligencia bo ta wak ku nan por traha herment, nan ta usa algo pa nan logra un meta. Asta para bo ta wak ku nan ta usa piedra òf nan ta usa sierto piedra di rama pa Nan logra di, por ehempel, yega na insekto òf pa kebra un webo òf hasi otro ko. Ja. Ke men, ke, nos ta bai konkluí e entrevista awe ku e entiero mas bieu di Aruba te awor aki evidensia wòrdu presentá i huntu ku e e mama, un mama, un yu i un makaka ta. Nos, nos kier haña sa si e ta un mama, pasobra e no ta e mama, por ta e no. Ah. Pero obviamente ora bo haña un entiero semper tin un relashon entre. E individuonan ku bo ta haña i e artefaktonan ku bo ta haña. I no lubida tu di dos abri ku nos a haña 21 meter 40 for di einan ku tambe tabatin entiero, tambe tabatin makako, tambe tabatin un dos individuo derá. Ah, ta dos entiero ku makako? Sí, pero e e lokual nos a investigá ta e e promé entiero i e dos. Aña pasá ora nos a bai bèk, pasobra nos tempu ei nos a dokumentá tur kos, nos a kohe samples, nos a bin bèk, nan a sakié. Dus e no ta ei mas. Pero danki Dios nos tin. Ken ta nan? Hende. Hendenan a ku tabata sa obviamente pasobra pa bo yega e e abrinan kinan bo mester bai bo mester subi at least 40 meter i isla ta e banda ei e ta hopi steil i kasi tur di nos ku a yega bai nan nos a yega dal abou pasobra e ta hopi steil pero tin hende ku tabata mester a sa di e koki ku nan a Nan a saka tur e material. Hopi lastima. Pero boso ta buska bin ku un kampaña pa nan bin trese nan. Duna rekompensa. Ban pone asina aki, e ta e ta edukashon e tin di aber, nos tin hopi tempu ta edukando pueblo di Aruba pasobra no ta nos komo cultural managers ta responsabel, no ta e e top down approach, awor ki ta e bottom up, ta nos komunidat mes ta responsabel, ta nos mes tin ku komprondé ku e ta parti di nos identidat i nos por us'é pa nation building i nation branding i nos por us'é pa hopi otro kos i nos identidat ta hopi importante i desaroyo ekonómiko bo por link tur e informashon aki pa bo brand bo pais pero ya tin semper hendenan ku ta ta gusta kolektá i tin nan propio kolekshonnan privá na kas siendo ku na bo kas abo no tin niun konosementu bo ta kitando historia di Aruba pero e ta un bataya nos ta mi tin tres dekada trahando i tres dekada Tantu en legislacion no ta adecua etc. Bo tin cu bringa den otro forma. Wow, lastima. Tin otro sitionan cu bosonan ta observando awor? Ok, ya, si mi bay puntra bo hendenan ta bay a banda ke men. Con a bay cu Malmok? Malmok, mi ta comprende nan ke bay traha un hotel ariba un sitio cu mi a tende tin un parti dje tereno ey cu ta cu bosonan ta pidi pa proteha. Wak, Malmok, e area riba su mes ta basta grandi. Nos tin cu pensa Malmok ta di treshen despues di Cristo te 1300 despues di Cristo, periodo arcaico den overgang pa periodo di Caquetio. Anto tempo nan ta ta semi-nomadico, nan ta ta hendenan cu ta trek rond. Esey cu bo mester un territorio basta grandi pa bo por acumula bo fuentenan, recursonan di subsistencia. Anto, por ehempel, e Santana di Malmok, como a caba di menciona, ta den e Saliña ubica patras di e casnan cu nos conoce y unda ta tin tambe e lugar di e sky dive tin un tres cuatro sitio di malmok eynan na costa tambe pero bo bay den direccion di Arashi bo ta bay haya na costa diferente y na Boca Catalina tambe pero nan tur ta worde destrui y bo bay te na Arashi tambe y eytras tambe bo tin diferente sitio pero unda e hotel ta bay bin. Bo ta wak ku tin basta aktividat arkaiko a tuma lugá i nos eigentlik ta buskando wak no na Aruba so, na diferente pais nos ta pensando ku por ta tòg ta tin struktura di kas tempu na ya, pasobra dor nan ta semi-nomádiko nan no tin strukturanan permanente, dus nan ta trèk rònt, dus no tin un kas permanente, pero nos a hasi awor diferente survey relashoná ku e trabounan kinan, tin un bon koperashon ku Iberostar i. Idea ta e ora ei pa depende unda tin material pa bo no construi einan of pa bo protege einan, pero di otro banda no matter ki bo haci si bin construccion bo ta bay tin nevenactiviteit, bo ta bay tin trampling, bo ta bay tin hende cu ta bay ta move einan, dus ta bay tin e lugarnan ta bay worde afecta. Ya, lastimamente. Lastimamente. Eh, y lastimamente cu tempo caba cu nos tambe, eh, Aaron, un biaha mas Raimundo. Algo mas cu bo ke añadi toch den e conversacion bo a bisa algo cu a keda hala mi atencion. Bo a bisa Sabaneta no ta e prome capital di Aruba. Tin informacionnan ya di antigüedad cu Aruba tabata tin otro capital na otro sitio, otro barionan caminda indigenanan a biba. Y na gran cantidad. Bo tin cu pensa cu e locual nos a papia awor ta e periodo arcaico cu tabata di 1500 prome cu Cristo te 1000 despues di Cristo, dus 2500 aña. Tempo ei no tabatin un structura hierarchico, nan ta riba nivel di banda, djes, diescinco hende, binticinco hende, no un lider formal. Pero caquetionan tabata biba den cacicazgo. Nan tabata tabatin cinco nacion na West Venezuela y e esunnan di e Cos di Falcon nos tabata parti social politico di e eseinan te na Aruba, Bonaire, Curaçao, Los Aves, Los Roques y tabatin un structura unda bo tabatin un cacique supremo na top, caciquenan provincial bou di esei y bou di eseinan caciquenan di aldea. Na Aruba cu tabata manera un provincia di e nacion kinan nos tabatin tres aldea grandi, dos di grandura mediano anto e capital, e centro di Aruba tabata. Santa Cruz. Santa Cruz bo tabatin un diau ku tabata biba, un diau, un kasike provinsial i na e otro pueblonan bo tabatin datihout ta biba, kasikenan di aldea. Anto nan tabata bou di Santa Cruz, pero Santa Cruz tabata kai atrobe bou di e nashon di Falcon. Dus pa di nuebe shen despues di Cristo te diesinku diesinku despues di Cristo tabata Santa Cruz ta kapital di Aruba. Ja, ja, meimei di e isla. Pa, Exactamente. Ta tin, ta tin su motibonan natural tambe of ge, estético cu nan a kies p'e nan. No, hopi hende ta bisa con cu ta casualidad cu ta den centro di Aruba, pero um, bo tin cu pensa hendenan kinan ta agricultor y na Aruba bo tin djesun por ciento so di e areanan cu ta fértil pa haci agricultura, anto nan a escoge exactamente unda e area kinan ta y na Santa Cruz tambe tin un area hopi specifico Unda exactamente nan bai biba, anto ya, mi ta kere Hooiberg tambe ta tin un relacion hopi importante ku esaki, pasobra Pachamama i Mother Gaia i e kaki tin ta hopi conecta ku naturalesa, ku e bida completo di e existencia aki, anto e devocion di sero tambe ta un rol den esakinan, pero Pa bo imaginá, Santa Cruz i tur e aldeanan semper bo ta wak un sentro di habitashon i bo ta wak sirkulonan konséntriko di sinku kilometer rònt di dje, nos ta yama e catchment area. Santa Cruz tabata mas o ménos un kuarenta hèktare grandi. Un hèktare ta dies mil meter kuadrá, dos vèlt di futbòl. Ku imaginá ochenta vèlt di futbòl. Santa Cruz tabata e centro di Aruba, casualidad of no, e tabata den centro di Aruba, pero e tabata e capital, anto nan nos por wak den tur e hallazgonan arqueologico, nos wak e laznan internacional, e material ta, bo ta wak tambe material elitario bo ta haña nan, y e ta mustra duidelijk cu pakico e spañolnan ora nan a yega Aruba, pakico nan a bay Santa Cruz. Pasobra den. E tabatin un otro nomber prome ku e nomber Santa Cruz. Mi, mi ta sigur ku tabatin otro nomber, pero Sí. ki nomber e tabatin? Bon, tin un parti ku yama Macuarima, Urataca. Klopt. Sí. Bo tin rason, pasobra berdad, nan bo tin Macuarima, bo tin Urataca, bo tin eh, Shete, bo tin, um, mi no sa kua ta e nombernan ku ta Indigena ku ta bin di India. Macuarima ta sigur. Si, si. Wariru, eh, Wariru no. Si tambe, pero Wariru ta na Otro costa. kaminda. Urataka si. Urataka tambe ta den e área, den e site catchment, nos yama esei e site catchment area. Pero no lubida, ta nos a traha e e fronteranan geográfiko, ta nos a bin ku sierto nòmber, pero e nòmbernan manera bo a kaba di menshoná, tin nòmbernan ku a Sobrebibí te e di dos mitad di siglo diesnuebe, pakiko? Pasobra e di dos mitad di siglo diesnuebe nan a kumsa desaroyá Aruba, distritonan a forma, nòmbernan a kumsa wòrdu duna, pero hopi lugá ku no tabatin atenshon di europeonan a mantené nan nòmbernan original i ora tur kos a wòrdu kumsa pone riba mapa e nòmbernan ei a sobrebibí te awe. Kon bin Hooiberg yama Hooiberg ta en ta hooi? Sí, pero e ta mustra meer un hooiberg. E ta mustra sero di hooi. E ta tin otro nomber segun boso? Sigur e ta tin otro nomber, pero esei sí nos no tin. Bo sigui haya restonan di indjan ei, no? Na Bosa, hooiberg. Pasobra ta halto ariba. Nan lo bai wak Sigur, no, 100%, no, 100%. Semper seronan tabata lugarnan strategiko pa por observa movishonnan rond di Aruba. I na hooiberg bo ta wak aktividat Indígena bo ta wak, pero bo no ta wak lokual bo ta bisa ei ku por ta tabatin un relashon di un relashon funerario, por ta tabatin un relashon mágiko realístiko, pero no di tal índole ku bo ta haña ku hende a wòrdu derá. Pasobra den e tempu ei nan no ta dera na hendenan zomaar na otro lugá sino den nan kas i banda nan kas, i nan no tabatin kas. Ya. Ok, nan ta ta bai di lugar di tira bista. Entre otro. Y pa indiana ta bai frei y nan tambe pareha nan ta bai 100%. bai namora. 100%, pero nan ta ta comunica cu otro banda y nan tambe. Ja, ja. Ora bo ta bisa comunica cu otro banda, bo ta papia di un otro dimension. Exactamente, di, di, claro. Nan, nan tabata. Sí, claro, nos ta den 3D, pero tin djes dos dimension. Y um, e sernan cu ta transforma, no, pakico bo tin Por ehempel, e mensenoffer. Pakiko bo ta, den Bijbel dan, pakiko bo ta sakrifiká un, un lam pa Dios? Pakiko? Pasobra una bes bo sakrifiká e, e ser, e alma ta yega e dimishon na e, e diti, e Dios, e spiritu unda bo kier pa e yega, e tin ku bai den otro dimishon. Na Aruba tabatin muestra di sakrifisionan di antes? Sakrifisio di, di hende? No, di animal. Um, sí, pero um, laat nos pone asina ki pa bo haña muestra di esei, bo mester por haña, por ehempel, cierto weso ku bo ta wak um, marknan di kòrtá i por ta marknan ku um, nan a wòrdu kimá. I por ehempel den e kaso di e makako kinan e no tin niun di e marknan, yeah. Dus nos sa ku e maka, e makako ei no wòrdu, no ta un ofrenda, e tabata un ser ku tabata parti di e famia ei i tabata tin un ròl hopi importante den e bida despues di e e morto ku nan ora hendenan a transformá. Nos ta hasi un apelashon awe den e programa pa esunnan ku tin e otro entiero na Yara ku a wòrdu hayá pero nan no por a kabisa ke nos ta pidi Raimundo mi ta pone mikrofon disponibel pa bo pa bo invitá nan pa trese e restonan ki na yama na telefon pa boso bin buska nan pasobra Aruba merece di tin tur locual e por haya di su pasado pa nos por tin un miho idea pa pinta un paisahe di con nos isla tabata ta den e epoca ey. Osea, mi ta djis, mi ta djis papia, mi ta djis bisa pasobra e unico cos cu mi por haci ta planta un simia den e subconsciencia di tur ser cu e ta algo no ta di bo, e ta di nos, di Aruba, di nos tur. Mi trabou no ta pa ora mi haci investigacion pa ami bati riba mi pecho y ey amo haci e no. E ta algo cu ta pa nos pais cu nos ta haci pa nos engrandece conocimento di nos pasado di nos mes. Anto na bo cas e informacion kinan no ta haci nada pasobra abo no por interpreta e material ey. No sa por ta kennan por a bay cune pero mi ta pidi ora ey Ken ku ta ku por sa di esaki, ku na isla tabatin un di dos abri ku tabatin un weso humano i weso animal, por ta e bo mes no tabata sa ku ta weso animal, pero si bo ta skuchando esaki òf un hende sa di esaki, tuma kontakto ku museo pasobra nos no ta ei pa bai hasi fasioso ku niun hende, tin leinan si, pero nos ta preferá di tin un bon relashon ku nos públiko i a base di edukashon ku bo mes ku konsiensia sa ku esaki no ta lo korekto. Bo ta contribui cu bo pais su historia. Sigur cu si. Nan manda mi e dicho aki, Aldrich a te dicho aki, macaco ta hunga cu su yu te ora e saca su wowo. Aceite, aceite, aceite. Ok, nos yega na final awor si di e programa. Raimundo, un bia mas danki pa educa nos y sigui cu e bon trabou y laga nos sa pronto ki dia tin un otro actividad. Otro luna nos ta bay ta, manera mi bisa, nos ta bay ta den un proyecto di arkeologia subacuatico. Ku nos ta bai investigá pa tres siman largo, 36 bia nos ta bai busia, entre otro na San Nicolas Bay, unda nos sa ku tin diferente, den pasado diferente aktividat humano a tuma lugá i na augustus tambe nos ta bai sigui ku esaki, pero nos lo tuma kontakto ku bo. Harold Kelly tambe lo sambuya huntu ku boso. Di mes, ta di mes, di mes. Kombinamentu pa Harold, no? Sigur ku si. Tremendo. Boso ta forma un tremendo duo pa Aruba su historia, Harold Kelly i Raimundo Dijkhoff. Danki i un saludo pa Pancho. Tambe Pancho, presente. Pancho no ta mas. Ah, el a baha ku pensioen. Si. Ah. No, bon, e tabata ku pensioen kaba eigenlijk, pero Ja, ta- eh, su contract a kaba na december. Un saludo p'e na kas den sintonia. Danki Raimundo. Un placer. Tabata nos entrevista di dia pa awe, tirando un bista den nos historia pa nos sa un poko mas di unda nos a bin.